Badiaba hajalrangsan man·aigenchim. Alode an·chingo, iba Shillongchi ra·eming badiaba lak man·skana, laksa batskana. Imin damde donga. Indiba an·chingara dingtang dingtang kamrango bon·chipemin, bari bagan dakrango bon·emin, indakgipa namgipa pagitcham pagitchamrangni dakmemalkode an·ching gimatenga. Iarangde skangni an·chingni atchu ambirangni songonin an·chingko me·asarangko dambe mitingo bano donachimo, nokpanteo donabamo. Me·asa jeans-rang dakgipaem. Ia chola repanirangde, chola repaniko changa gnang. Aro skangde ninba dakgrikamo daknarangba skiana. Ia nokpantean sku gita dongachim. Indiba an·chingara da·ode guerang ge·enga, komilarang ge·enga. Aro gue ge·ode rerangkoba den·e galenga. Gue ge·ode bolrangkoba den·e galenga. Den·ma aro so·enga. So·eminde am·bolnasan dam ong·e palenga. Indiba Rongel na·song nangjok, A·chikjat, mo, na·songba indake gisik nangrangko ia somoio da·al ia chasongo man·ani gimina, mo, na·song mikkangchiba an·tangtangni janggi tanganikosan tariagija, jatkoba ra·doangkuchina, mo, angni ska aro den na·song sakantinan na·song sakantinan dilangkuchina, aro na·song sakantinan patiangkuchina, aro na·songni kam jatni tangdoanina ong·angkuchina, sakantinan mitela. Ian milestone-ni kamkoni ong·achim. So, maiko on·anina mitela. Dingtangmancha General Manager, an·ching baksa donga. Aro pilak iano tom·enggipa, jerangan milestone baksa kamko ka·enba ia sola repaniko skie ra·engachim. Dingtangmancha na·simang baksa da·alo bak·gimna man·ani gimin anga kusi ong·a, aro mongsongbate an·chingni Sir Gilchrist, General Manager, aro milestone. Uamang badanggimin sal somoirango milestone-ni pilak sona repa, janga sapaniko nikenba, pilak kamrangko nikenba, da·o biko State Award-na on·ataha, aro State Award-na on·atgipa bostuko da·siba niengachim, dongenga. Namen nambea, sona repna namen changa jakma nama, aro bini jakma namanichi bia State Government-ni dingtangmancha biko acknowledge ka·a ba bini changa sapaniko ra·chakenba bina award-ko on·aha aro bina pilak namgnirangko on·aha. Ia award-ko on·anio dingtangmancha je on·dapanirang ba namgnirang bin baksa sokbaachim, ia namgnirangara na·simangonaba sokbaeaha. Mongsongbate ja·gittamna training on·ani. Haida, sabarangni na·simangoni changgimin ong·naba donga. Indiba ian government-ni dingtangmancha na·simangni changa sapaniko namdapatna gita ja·gittamna training on·gipa donga. Ian rasong gnangde, ia Sidegreenaba sokbaaha. Ian milestone aro GM aro an·chingni Sir Gilchrist uamangni dakbee kam ka·anichi ong·a. Anga chanchia, jekon milestone State Award man·achim, ian dakgipa award-ko man·na gitaba, na·simangba, na·simangni changa sapako jakkalenba, na·simang chingna mesokenchim ong·ode, an·chingni sahibrang donga, na·simangni kamko government-ona ra·doe mesokenba, dakgipa award-rangko na·simangnaba ra·bae on·na gita man·gen. Uni gimin, angni mol·molanide, da·alo milestone select ka·ako man·enba, ian dakgipa training aro bosturang aro pilak government-ni namgnirang bini a·sel sokbahani gimin, ia binosan bon·aigija, na·simangona je bak rensiko on·engachim, na·simang ra·pabo. Aro uni ja·mano training man·ani ja·mano namgipa maiba bostuko na·simang tarina man·genchim ong·ode, chingnaba mesokpabo, chingaba bostuko Shillong-ona ra·doeming, na·simangni bimingko award on·pachina gita chinga mol·molna gita man·gen. Uni gimin, da·alo anga kusi ong·a, je bosturangko an·chingna government-ni gita sokbaachim, na·simangna sualna gita sienga. Beben ia bosturang nongen ga·sugiparang ong·janaba donga. Indiba jeko na·simangna paenga, ian jakni kam ka·ani ba manual maibarang ong·a. Aro milestone bina adita machinery-ni bosturangba donga. Iarangko jakkalenba na·simangni changa sapaniko na·simang barirorona gita jakkalangpabo aro na·simang beben a·gilsako an·ching dingtang dingtang janggi tangani cholrang donga. Indiba na·simangara ia sola repani ramako ra·enba, cholrangko ra·enba, na·simang janggi tangna gita cholrangko ra·enga. Na·simangni pilak indakgipa kamrang ong·angkuchina aro pilak nanganirango ba jegita support on·pana gita man·genchim, chingni office-o na·simangna support on·na gita ba dakchakpana gita chinga kusi ong·a. Iarangko agane na·simangni pilak training ra·anirango aro na·simangni pilak sol·na repa changanio, na·simangni janggi tanganio, na·simangko jakkalenba an·tangtangni nokdangko support ka·na gita man·anggen ine anga bebera. Iarangko agane anga angni agananiko pilakon.